D ayen ara ɣ-yawin ɣer temnaḍt n Lḥusayma, imi ayen i d ad-ibanen deg-s mazal amussu d win i deg ttkemmilen, timesbaniyin ttkemmilent, u leḥsab dɣa ayen i d ad-ibanen d akken wid i d ad-ṭṭfen ɣer lḥebs anda yella Naṣer Zefzafi d imeddukal-is, ɛeddan di ccreɛ daɣen ussan-agi deg ɛeddan, u daɣen tameddit-agi deg tturaǧu d akken ɛeddan di ccreɛ, am akken daɣen i d axedmen aneḥbus ɣef tuččit, yeɛni la grève de la faim. Ar tura mazal wid i d ad-yetteffɣen ɣer ubrid ssuturen deg inejmuɛen-nsen i wakken ad yili userreḥ mebla ccerṭ, yeɛni wigi i d ad-yettwaṭṭfen akka ar tura ɣer lḥebs Naṣer Zefzafi, luk d imeddukal-ines. Am akken ad neqqim di tmurt n Lmerruk, imi yiwen gar imeɣnasen-agi, wid i d-yetteffɣen ɣer ubrid, u laṣel-is si temnaḍt-agi n Rrif, d win i deg wwḍen leɛfu Rebbi, lawan mi d ad-yedda luk d yiwet n terbaɛt i d ad-izegren, yeɛni cerrgen-d lebḥer si temnaḍt n la Libye. Wagi tettwalim di tteswira-agi Racid Lmestur, d win i d-yufan yemmut am netta akked wid i d-yewwin taflukt i wakken ad cerrgen ihi lebḥer, aman-agi si temnaḍt-agi n la Libye, i wakken ad ruḥen ɣer tmura n lber